တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ လူမှုရေးစီးပွားရေးကျန်းမာရေးကိစ္စတို့၌ ဘက်စုံပြည့်စုံစွာပွင့်လင်းပေါက်ရောက်ထွန်းတောက်နိုင်ကြစေရန် ကြည်သန်းသမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာခြေထားကားဖြင့် စုံပွင့်စုံပေါက်ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sugato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo sugato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo tatthā devamanussānaṃ sīhīnaṃ arahato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo sugato so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo lokavidū seyyaṃbhūsino so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo buddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Sahajātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sugato so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo lokavidū seyyaṃbhūsino so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū seyyaṃbhūsino so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Nissayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sugato so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo lokavidū seyyaṃbhūsino so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo buddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Upanissayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi upanissayapaccayo. upanissayapaccayo dukkato so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo lokavidū tiyabhujino so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū tiyabhujino so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sugato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo lokavidū tiyabhujino so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Āsevanapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sugato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo lokavidū tiyabhujino so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sugato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū tiyabhujino so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo dukkhato so bhagavā itipi.